Torè masyarakat mènta sombhângan bân bulân. Jhâ' nya'-bânnya', 20.000 bhâi. Mayu kana' sombhângan. 20.000 ka ghulâ bân sampèyan tadâ' arghâna, Ka'. Kèng 20.000 dâri orèng bânnya' nèka èpapolong dhâddhi 3 juta. Èbâghi ka yatim per bulân, èpakobân bhunga yatim nèka, Ka'. Jelas. Sèra sè mèkkèra yatim mon bânnè ghulâ bân sampèyan? Mungkin ta' ngakanè compo', kèng ta' kèra atotoran ka ghulâ bân sampèyan. Masa' ghulâ bân sampèyan sè andi' ètorota yatim bân embu'na nangès, sementara sè mèkkèr tadâ' polè. Ghulâ bân sampèyan 20.000 tadâ' arghâna, sementara èlong papolong dhâddhi 3 juta. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga kalau sudah sedekah, maka kaulâ sareng ajunan bi' Allah èjâgâ, Madhurâ sampè' mangkèn èpaaman. Amin, Allahumma. Cang sapa aman, Tad? Buktèna ri'-bâri' Madhurâ teppanè corona. Teppanè corona, kan? Bâdâ panyakèt corona. È compo' bânnè karo ènyamaè corona, ènyamaè korenan. Jhâ' per roma sakè'. Sampè' bâdâ ngoca', "Pokong, Lè', mon ta' sakè' satèya andi' otang èko." Alhamdulillah, ghulâ marè majâr dâ'-adâ' 15 arè. Jhâ' ghellâ' mon sè ghi' ta' majâr tè-ngatè, Bu. Mandhâr salameddhâ ghi. Sè ghi' songkan mandhâr bârâssa. Sè bârâs mandhâr ta' songkana. Sè sèdhâ du'aaghi husnul khotimah. Sè ta' sèdhâ mandhâr lanjhângnga omor. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Sapa amin, yâ? Apa èkalakowa kakè mon ta' matè, Bu? Ta' mon omor saghâmi' 30, pa' sehat tako' ajâm ètel-potel ko' sapè èwel-suwel. Omor 50 ghighi karè duwâ'. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel jiyâ. Sala ta' èkollè, naghin konè' katettel jiyâ. Apa èkalakowa? Ta' matè amin kok. Ta' mon ghi' omor 60 nèng jâ-kajâ, mon omor 140, dâ' emma' abuk, nèko TV, mata rabung, ngalèlèng ka tatangghâ, tatangghâ la dâ-ngodâ kabbhi. Èngghi napa èngghi? Bhâdhân ngoronyo, entara ka babinè, dâ' setrum. Kan dâ' setrum mon la towa, Bu. Mangkana bâ' lakè' tèdung è langghâr, babinè tèdung è dâpor, Bu. Ètanya'aghi bi' kong, "Kakè mon tèdung mè' apettal, bâ' mè' ta' apolong bân babinè?" Nyambit bâ' lakè', "Adhu, mon la towa dâ' bâdhina, Cong." Dâ' bâdhina dâ' remma, Ma'? Yâ, dâ' remma, ana'. Yâ la apolong ra, Pa', dhâggi' pala apolong ghu ta' la ama dâ' remma dhibi'. Nyambit babinè, "Ta' bisa, Cong. Orèng mon la towa jhâ' kerso'." Kerso' dâ' remma, Pa'? Yâ ker-ker jhâ' ta' maso'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sakè' kabbhi ri'-bâri'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ta' osa terlalu tako', kèng jhâ' ngal-bângal, ngghi. Jhâ' terlalu tako', jhâ' ngal. Tako' ghâllu. Tako' matè bi' sè tako', Ka'. È Sampang bun bârâ'na nèka sampè' bâdâ sèttong dhisa sapakatan, mon bâdâ rèng matè ta' ollè èsèyarraghi ka mik. Arapa? Mon sè matè èsèyarraghi ka mik, sè sakè' matè. Sakèng dâri tako'. Tapè jhâ' ngal-bângal. Tako' teppa'na dâ'-adâ'. Kèng dân ghulâ. Dân ghulâ bânnè dokter, ta' ngartè ka panyakèt ghulâ. Ghulâ bânnè orang-orang pemerintahan, padâ ta' ngartè. Coma mon ri'-bâri'na sè è Madhurâ nèka èkabâlâ panyakèt corona, secara definisi corona ta' maso'. Ngghi. Kalau penyakit yang kemarin menimpa Madura dinyatakan corona, secara definisi corona, bânnè cang ghulâ. Secara definisi corona nèka tidak, yang pertama, corona itu penyakit menular. Mon penyakit menular ngallè, ngallè ka sèttonga. Ghulâ ngèbâ corona dâri compo' ka kanto. Abhâreng bân kèyaè Hambali kanto. Ngallè ka Kè Hambali, lè tello arè songkan. Ka dâlemma ngallè ka rajina, tello arè aghi' rajina songkan, ngallè terros. Alir-alir. Ri'-bâri' bânnè lè-ngallè, Ka'. Abhâreng sè sakè'. Abhâreng ta' abhâreng? Berarti bânnè allèyan, teppanan. Sè partama. Sè nomer dua, corona itu bisa diputus mata rantai penularannya dengan karantina atau dengan isolasi mandiri. Jelas? Dhâddhi carana mon teppa'na corona, ma' lè ta' ngallè pas bârâs, sabâ' ka dâlem kamar 14 arè, jhâ' tar-entarè pas cokè'è labâng, ollè 14 arè bukka', insyaallah matè. Kan sanèka, harus diisolasi mandiri atau karantina, jhâ' tar-entarè. È ka'emma è Madhurâ bâdâ karantina, Ka'? È ka'emma bâdâ prokes, bâdâ protokol kesehatan? Jhâ' mon èsoro ngangghuy masker, ta' amaskeran, Ka'. Mboy, pettong rè sè ngangghuy brungso' karo sapè asaka', Cong, èko. È dimma bâdâ masker? Asalaman, harus cuci tangan. È dimma bâdâ cuci tangan? Asalaman, cuci tangan, jhâ' ngakan ta' abâcco. Adâ' prokes, adâ' karantina, adâ' isolasi mandiri. Kèng ketika bârâs, bârâs kabbhi. Masa' corona bârâs kabbhi, Ka'? Tanpa ada karantina, tanpa ada isolasi mandiri. Kalau, Ka', mon corona bârâs sanèka, napa ghi' bâdâ prokes? Ta' la dântè' bârâs dhibi'. Dhâddhi Madhurâ mon èkabâlâ corona, secara definisi corona nèka ta' maso'. Bânnè ca'na ghulâ, ghulâ ta' tao panyakèt. Jhâ' makè ghulâ teppa' nèka, yâ. Èngghi teppa' 15 arè, Ka'. Abbhu, lambâ' ghulâ mèreng hadis Kanjeng Nabi, orèng mon sakè' empa' malaèkat toron. Sèttong, nyabut ennor ramowa. Nomer duwâ', nyabut rassana dhâ'ârân. Nomer tello', nyabut kakowadhânna bhâdhân. Nomer empa', nyabut dhusa. Kèng mon ri'-bâri' nèka lèma' malaèkat sè toron. Jhâ' èlong, pas tengngel, Ka'. Ta' dhing-ngèdhing pa-apa sakalè èlong, Ka'. Rimason balsem èciom adâ' bâuna, nya' ro'om adâ' bâuna, èlong ta' dhing-ngèdhing pa-apa, Ka'. Kèng mon ka pèpè ghi' kennèng jâ-kajâ, ghi. Bo, pas pentong sakalè, Ka'. Bo. Ta' bettah sakalè ko' pidato dinna' dhiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon èkoca' corona, secara definisi tidak mencukupi syarat. Penyakit napa? Ta' penting èbahas penyakit ini. Ta' penting nyala'aghi pamarènta. Sè palèng penting nèka nyala'aghi ghulâ bân sampèyan, pola kèng dhusa bânnya' ghâllu, ngghi. Ngghi. Dhâbuna ulama, "Masaibu qaumin 'inda qaumin fawaid." "Masaibu qaumin 'inda qaumin fawaid." Musibah sèttong kaum ka kaum sè laèn bâdâ faidana. Torè kala' faidana bhâi. Ngghi. Ta' parlo abahas panyakèt, ta' parlo nyala'aghi orèng laèn. Torè nyala'aghi abâ' nèka pola, pola ghulâ bân sampèyan korang sodako pola. Ngghi. Torè kala' faidana, masaibu qaumin, musibah-musibah satu kaum, 'inda qaumin fawaid, dhâddhi faida ka kaum sè laèn. Saten bhuntenna, ghulâ bân sampèyan mangkèn li khamsatun pas apal kabbhi. Arapa? Tako' matè. Ngghi. Lambâ' taon sanga'-sanga' masjid nèka èghâbây burdah. Taon sanga'-sanga'. Emmik ghi' ngangghuy corong. Setrum ngangghuy aki. Lampu ettèng bân omplong lambâ'. Tapè bân malem Jum'at ka masjid, binè' maca catatan Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba, "Tsumma arudduhu minal 'arsy qabla an yabrudal farasy, wa qad nala jami'al ma'arib." Sallallahu alaihi. Enga' sampèyan, Bu? Sè lakè', burdah. "Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajim minadh dhulami, wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami, wa qaddamaka jami'ul anbiya'i biha, wa rusuli taqdima makhdumin ala khadami." Taon sanga'-sanga', taon 2000 TV maso' dhisa, taon 2002 bânnya' orèng andi' HP, burdâ'ân èlang, dibâ'ân ta' osom. Taon 2021, alhamdulillah, teppanè panyakèt èlong tengngel. Bânnè karo è masjid makè kaèmbong pas aoncoran maca burda, Ka'. Can malaèkat bâri' dâ' emma tè, ko. Kapan matèya kabbhi baca polè burda jâ. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Paènga' ka Pangèran ketika senneng, ketika sossa, Pangèran bhâkal abhânto. Jhâ' kala' neng sennengnga tho'. Mangkana ca'èpon Gus Dur, "Kalawan Allah Kang Moho Suci kodhu rangkulan rinulan wengi, ditirakati, diriyadhahi, dzikir lan suluk jhâ' nganti lali." Bân arè ka Pangèran nèka akatèng, jhâ' kaloppa. Mon la bân arè akatèng, kadhi napa? Uripè ayem, rumongso aman, dunungi rasa, tandhâyèn iman, sabar narimo, najan pas-pasan. Kabbhi tinakdir saking Pangèran. Arapa mè' cengngeng, tè? Ta' ngartè. Artèna ghi' bhuru nèka ta' ngartè. Oh, iyâ padâ, ghi. Bâ, jhâ' ghulâ padâ rèng Madhurâ. Nyengghu rèng Jhâbâ. Jhâ' ghulâ kokop, Bu', padâ Bhângkalan, Bu', sèttong kabupaten bân sampèyan. Kèng ghulâ bâgiyân tèmor. Kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ rèng Bhângkalan. Polana mowana nga' rèng Arab èkowa. Arab mè' akopa' gitu. Jhâ' sakènga ngangghuy bhâsa pettong. Orèng nèka mon la adzikkèr ka Allah ta' bu-ambu. Odi'ing nyaman. Rassana tennang, mantep atè, tandhâ kèng iman, sabbhâr narèma, sanajjhân pas-pasan, sakabbhiyânna nèka takdirra Pangèran, sakabbhiyânna nèka takdirra Pangèran, ya Rasul. Salamun, ya Rafi'asy. Atfatan ya ji. Ya, oh, hai. Ya, oh, hai. Alhamdulillah, burdana pan èbâca mangkèn sehat polè, ta' sehat polè? Saè ta' saè? Bânnè karo Bhângkalan, ghulâ ketika tempona sakè', saranèka ka Sumennep. Sumennep mobil ghulâ maso' ka jhâlân poros, mobil ta' bisa maso' ka dâlem. Anapa? Wah, oncor atos-atos. Apa ca'na ghulâ? Ghu ta' rèng maca burudda è embong, Ka'. Lakè' binè' toron kabbhi. Kèng sè binè' senneng è adâ', sè lakè' senneng è budi. Ghulâ è dâlem mobil kèr-pèkkèran nyaman maca burda nè ca'na ghulâ. Colo' ka burda, mata ka tongkèng. Allah. Nè' binè' pas acu-gincu adâ'-beddhâ' pas kalambhiyân kettat. Sè ngangghuy bâk semmo lempo. Lebur pala tao lontong bânnya' ghâllu bherrâssa ro. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Ghulâ bâdâ è dâlem mobil kèr-pèkkèran pola jhâ' toronnaghi iyâ engko' dâ. Apa jhâ' ghulâ pas rèpot è dâlem mobil. Mella' peddhâng tongkèng jiyâ. Meddem, èkennèng tabra' tongkèng jiyâ marè. Kèr-pèkkèr pola mobil jhâ' nyalè penyolo wèdhâ, èpèkkèr polè, "Èman mubazir karè bâdâ." Mandhâr bi' Allah terros aman, amin. Mandhâr bi' Allah terros saè, amin. Mekkasân mangkèn ghi' pagghun sara, Ka', sebagian. Beberapa hari yang lalu saya ceramah di daerah dekat kota, akhirnya bâdâ kèyaè atanya ka ghulâ, "Kèyaè, kadhi napa è Bhângkalan?" "Aman, abit ca'na ghulâ ampon saè." "Orèng sakè' kadhi napa, Kè?" "Bârâs." "Sè matè?" "Èkobhurraghi, Bu." "Bâdâ emma'a sè matè, Bu?" "Èghibâ ka onjhângan, dâ' iyâ. Jhâ' engko' bârâs." Sapa akotak, Bu? Akhirnya pas atanya ka ghulâ nèka, "Kèyaè, è Bhângkalan mè' bisa marè dâ'-adâ', napa rahasiana, Kèyaè?" Èjâwâb bi' ghulâ, "Ta' ngangghuy rahasia, Kèyaè." "Terros?" "Iyâ kèng Bhângkalan sè nganam lakar sè ngadâ'ân." Dâ' ta' èngghi, Sampang ghi' tadâ' ponapa, Mekkasân Songennep ghi' aman, Bhângkalan sudah dinyatakan zona. Kamma, Kalampes dan Ros, bahkan Kalampes sampai mengadakan lockdown parsial. PPKM ghi' adâ', Kalampes ampon lockdown parsial. Kami, Desa Kalampes, lockdown parsial. Sè è lowar ta' ollè ka dâlem, sè è dâlem ta' ollè kalowar, kecuali kalowar è dâlem nèko. Hu, dâ' remma, Lè', pettong bân aku arèya. Yâ, mon èbâlâi dâ' iyâ rèng dinna' rèya. Kan èngghi. Sampang, Pamekasan, Sumenep masih belum ada apa-apa, Bangkalan sudah zona merah. Dan saya salah satu korban waktu itu. Anapa? Ghulâ teppa'na onjhângan Sumenep. È paragâ'ân. Èng bânnè paragâ'ân sè è compo', paragâ'ân sè è Sumenep. Cè' mangkè. Ghulâ kaonjhângan ka Sumenep, Bangkalan zona merah. Akhirnya sè Sumenep kèyaè, karena pondok pesantren padâ bân mangkèn nèka, kèyaè nèka pas aberri' pengumuman ka sadhâjâ hadirin, tidak boleh salaman kepada Kè Kholil Yasin yang dari Bangkalan, polana Kè Kholil Yasin dari zona merah. Ghulâ kapan dâteng tanangnga pas sanèka kabbhi, ta' langkong kèyaè. Ta' bisa asalaman, ètelpon ka polsek, èpakon prokes, polana sampèyan dari zona merah. Ghulâ kèr-pèkkèran, pola nyangghu korbhina corona, ko' ngara. Mon pas corona ghântheng nga' rèya. Terro èteppanana kabbhi bi' corona. Ta' ngghi, Bu? Adâ' sè asalaman, sanèka kabbhi ghulâ ta' langkong, Kèyaè, ghulâ telpon Kapolsek ghellâ' pokon ca' asalaman. Polana sampèyan dâri zona merah demi antisipasi penularan COVID-19. Ghulâ lem pèkkèran ngoca', "Dinah mon karo dâtengnga makè ta' asalaman, kor la molèna dhâggi' asalaman." Bâ ta' iyâ, Bu? Iyâ, enjâ' ca'-oca'an ghulâ manamoy mon pas ta' asalaman temmo èlang kan ta' nyaman, Ka'. Jhâ' la kon orèng. Bânnè kèng mèkkèr amplop ghulâ, Bu. Ghulâ pangajiân nèka amplop nèka nomer tello'. Mertung jâ' essèna mon kadhâddhi. Hah? Abhânten, ongghu ta' toman kèrèpèk. Ghulâ setiap pangajiân, Ka', molaè ghellâ' pagi nèka empang mangkèn ghulâ. Bâ ghellâ' nèka ghulâ ètabângè amplop, haram èbuwâng kabbhi bi' ghulâ, Bu. Hah? Èngghi amplop èbuwâng kabbhi. Èbuwângnga bânnè essèna jâ' ghulâ bârâs, Bu. Kèng enten ghulâ. Tanya'aghi, Ka'. Ghulâ cara makamma ta' toman has-basan masalah amplop nèka. Enten ongghu nèka bânnè ghâjâ èberri' èkala'a, ta' èberri' iyâ èdântè'a pola. Kor ta' cè' abiddhâ, iyâ mon cè' abiddhâ molè ghulâ. Ghulâ ka pangajiân nèka pa' kalè ta' èamploppi, Bu. Pa' kalè ta' èsongkemmè. Ca-kancana ngoca', "Telpon ta' tako' kèng kaloppaè." Enten ta' nelpon jâ' ghulâ bânnè kèng ngala' derrep. Ta' èngghi jâ' bânnè kèng ngala' derrep. Èghântè'è bensin. Èngghi, kan? Ta' èghântè'è mandhâr nemmo adi laèn. Èngghi. Ta' parcajâ la oddhiyaghi dhâggi', la jâ' songkemmè ghulâ. Haram ta' ponapa molèya. Iyâ kèng ètora'ana bi' ko' taon dâteng, bâdâ bungkana apa dinna'? Bhunten, aghâjâ', Bu, aghâjâ'. Aghâjâ' dhâggi' nyangghu PAP-na bi' sampèyan. La dakwah nèka ta' ollè abahas masalah Kanjeng Nabi dhimèn dakwah sèra sè majâr. Adâ' sè majâr mon paloro ghi' Sidina Utsman ètoro'aghi. Èngghi, mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, mon bâdâ orèng aceramah, pas sè èarep amplop, dhusa rajâ. Kèng rajâ'ân dhusana ngonjhâng penceramah ta' èberri' amplop, èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka sponsor, intermezzo, ngghi. Sponsor, abâli polè, abâli polè. Lah, makanya Madhurâ sampè' mangkèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èjâgâ èpasalamet. Anapa? Orèng Madhurâ nèka mon urusan ibadah ta' èman dhunnya. Ta' èman pèssè. Mantan, Bu. Polana bâdâ hadis, "Aulim walau bisyatin." Ketika Rasulullah menyuruh kepada Abdurrahman bin Auf, ketika Abdurrahman bin Auf menyatakan kepada Rasulullah, "Tazawwajtu imra'atan ala wazni nawatin minadz dzahab." Kata Rasulullah, "Ya Abdurrahman, aulim walau bisyatin." Abâdâ'aghi walimah, sekalipun kalabân coma nyambelli embi'. Rèng Madhurâ walimah nèka ta' man-èman. Biayanya ada yang 100 juta, ada yang 50 juta, ada yang 70 juta. Mè' ta' èman. Ibadah èparènta sareng ajunan Ghustè Kanjeng. Tèngghu Madhurâ mangkèn, barokah ta' barokah? Saè ta' saè? Dan kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman, rèng Madhurâ nèka bânnè kèng soghi, rèng Pettong nèka bânnè kèng soghi, rèng Pettong nèka ta' bânnya' dhunnyana, kèng polana lebur asodako, lebur nyombhâng aberri' ka jâtèm, rèng Madhurâ makè ta' bânnya' dhunnyana, bi' Allah èpabânnya' rejhekkèna. Allahumma. Laèn dhunnya bân rejhekkè, laèn. Dhunnya bân rejhekkè la. Orèng nèka mon tekka hajhât, rejhekkèna sè bânnya', makè la ta' andi', mon la kadhung takalèro manossa nèka makè dhunnya bânnya' ta' andi' rejhekkè. Contona, andi' talon pèttong lokè', ètamennè jhâghung lu'-julu', kèng sè andi' ghighina ngol-ngol. Nèka nyamana andi' dhunnya kèng ta' andi'. Kaulâ carèta'a, kaulâ pas toronna. Korang. Cè' padâna bân tang binè kakè, Bu. Kapan toronna korang? Mon korang ngonjhâng polè. Patoto ka mangkèn. Ta' èonjhângaghi iyâ bi' sampèyan. Apa sajjhâm, Bu? Ceramah jâ sajjhâm, mon samalem bânnè ceramah, èkamantoy dinna' rèng. Allahumma sholli ala Muhammad. È Jhâbâ nèka bâdâ sèttong perumahan. Onèng perumahan, Bu? Amma kita' tao la aongghu' lè kas marè, Bu, ghi. Perumahan nèka tempat romana orèng-orèng soghi, Ka', ghi. Ini adalah perumahan elit. Bânnè ekonomi sulit, bânnè. Elit, orèng-orèng tèngghi kabbhi, dhunnyana bânnya'. Orang yang bertempat tinggal di perumahan ini per bulan penghasilannya di atas 100 juta. Romana tingkat tello', tingkat empa'. Mobilla Alphard, Fortuner, Pajero, Bijero, Bejero, Bajero. Grupan mobil dhâng-ghânteng kabbhi nèka. Yang ada di perumahan ini, bânnè kalangan kaulâ bi' sampèyan, nèka kalangan ghi-tèngghi. Sè bâdâ è dâlem nèka dosen, doktor, profesor, pro ola', pro taonan, pro sèghi bâgiyân. La grupan wat-gawat kabbhi. Coba bayangkan, rumahnya tingkat tiga, mobilnya Alphard, gaji per bulan di atas 100 juta, tabungannya di bank nèka miliaran, sahamnya bânnya', perusahaannya banyak. Kèng sayang, sè soghi nèka èteppanè penyakit komplikasi. Teppanè penyakit, ketika periksa ka dokter, bi' dokter èkabâlâ, "Pak, sampèyan kalau berangkat ke kantor jangan naik mobil, itu membahayakan. Lebih-lebih pakai AC. Terus, sè nyaman dâ' remma, Dok? Sampèyan biar lebih membaik kondisinya, lebih baik kalau ke kantor itu jogging, berkah. Biar kalori terbakar, ma'lè sampèyan apellowan. Maka sampèyan èghâ-dhâggi saè." Mobilla Alphard, pèssèna atosan juta, kèng ka kantor berka' ghi' lagghu lem-malem. Ta' èpakalarèng pettong rèya. Mobil ta' andi', kèng pan-kaolemman nompa' mobil kabbhi. Toju'i budi, makè ta' andi', makè ta' nemmo katoju'an korna bengkong nègghâ' neng-enneng. Sambi neggu', ta' andi' mobil, kèng bân arè nompa' mobil. Nemmo dimma? Ngampong. Ghu penting andi' jhâ' penting nompa', Bu. Cè' è budi makè sambi aghâttong, makè sambi neggu' ta' èghâressa. Arapa? Polana sambi arasanan. Kakè tokang, Bu. Arapa lè? Adhu, kakè, Bu. Bânnè sampèyan, Bu, bânnè sampèyan. Orèng, ghi? Orèng. Iyâ, mon sampèyan orèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi orang yang kaya ini kalau berangkat ke kantor itu jalan kaki, pulang dari kantor jalan kaki, mobilnya nganggur. Bi' dokter èkabâlâ, "Pak, sampèyan jhâ' adhâ'âr ko' sapè, Ka', ghi. Karna sampèyan nèka bâdâ darah tingghina. Sampèyan ètè jhâ' ènom, sampèyan nèka bâdâ kencing manis, ada kadar gulanya. Kacang jhâ' ngakan, sampèyan kolesterol. Jhâ' ngakan ma'-lemma', sampèyan nèka bâdâ asam urat, jhâ'." Pèssèna miliaran, Bu. Gaji per bulan di atas 100 juta, roma tingkat empa', mobil Alphard. Kèng makè soghi kadhi ka'dinto luar biasa dhunnyana. Sè èkakan bân arè sè jhâghung bân aèng potè. Mellas ta' mellas? Mellas ta' mellas? Nèka nyamana andi' dhunnya kèng ta' andi' rejhekkè. Bhândhingngaghi bân orèng pettong, Bu. È pettong nèka bâdâ sè andi' gaji, gaji lako ta' andi'. Apa sè agaji rèng ta' alako? Roma, roma dimma tingkat? Iyâ bâdâ sabâgiyân. Mobil, mobil polè. Sepeda motor rantaya pegghâ' ètto' lèka. Kèng makè la pèssè ta' andi', gaji ta' andi', sepeda motor andi' èttong, rejhekkèna samporna, Bu. Kaulâ bân sampèyan mon èangka'è ko' sapè, bânnè karo jhuko' engka', bânnè karo, pokok karo pèrèng sè ta' lowang. Èngghi, èangka'è ko' sapè karo pèrèngnga sè ta' lu. Èangka'è satè padâ bân ghellâ', bânnè karo satèna sè èdhâ'âr, Bu, makè paleppana pas èyellap bân nasè' èngdâ'i. Pèrèngnga kapan ètolong ka lem dâpor, bi' embu' langsung èbâ' ka lem lumari, nyangghu marè èkoraè. Arapa? Bersè ghâllu. Samporna ta' samporna? Tekka hajhât ta' tekka hajhât? Orèng sè ghi' soghi nèka sajuta tadâ' arghâna, Ka'. Orèng pettong ta' osa sajuta. Tatangghâ bâdâ mokoddaman Qur'an, bâdâ hataman èonjhâng kè' lakèng hadir. Marè ngajhi Qur'an, èberri' amplop tong ngèdhâng. Adhu, kojâ' sè bhunga, Ka'. Aghâr sè molèya. Dâpa' ka roma tadâ' ngorèng èlèng-alèng pas èbukka' amplop, pas ètengghu èssèna. Bârâmpa èssèna? 5.000. Allah, ghâjâ' sè bhunga, jhâ' dâgghâi ciom. Alhamdulillah. Ollè 5.000 kana'. Arè mon ènyarèyaghi 4.000-aghi ollè cahaya è ko'. Neng 5.000 kèng bhungana luar biasa, Ka'. Barokah ta' barokah? Yang punya miliaran tadâ' artèna miliaran. 5.000 cè' kabhungana. Sè soghi ta' bisa ko' sapè. Kaulâ bân sampèyan karo kèng tolang sè ta' èdhi'. Soghi mon soghina, Bu', kèng ghâjâ' panyakèddhâ. Gagal ginjal, bân mènggu kodhu cuci darah, kanker kronis, tumor ganas, jantung, diabetes, vertigo. Coba, è pettong bâdâ rèng andi' panyakèt nyamana panyakèt dângngaghi buru rèng. Adâ', jhâng lo' toman èparèksa'aghi. Mangkana adâ' panyakèt è dinna' rè. Apa jhâ' ta' tao? Entar ka dokter. "Sampèyan, Pa', mon terro saèya ambuwâ roko'." Ambu ongghu sè ka dokter ta' entar kèya. Bânnè ambuwâ roko' ka dokter lo' entar kèya mon èro ambuwâ roko'. Mangkana aman tadâ' panyakèdhâ sampèyan. Saè ta' saè? Otabâna karo tapegghâng, ko' tapegghâng. Ta' tao jhâ' jantung, jhâ' paru-paru kèng la tapegghâng. Engko' jhâ' kè' tabu', tao jhâ' usus buntu kèng la kè' tabu'. Ta' ruwet. Apa'a bhâi panyakèdhâ rèng pettong, tambâna karo sèttong, nya' gas. Barokah ta' barokah? Jembhâr ta' jembhâr? Senneng ta' senneng? Orèng sè soghi nèka mon teppa'na panyakèt sibuk, Ka'. Ghibâ ka Karangmenjangan, korang alat, ngallè ka Jakarta, dokter korang spesialis, èghibâ ka Singapura. Jhâ' karo kèng sakè' dâpa' ka Singapura. È pettong nèka ghu wet-ruwet, pala sara è Madhâjâ, èyallè ka Malao. Dâpa' ka Malao, matè. Lha, sè ka Singapura nyangghu ta' matè bi' sampèyan. Sè ka Singapura padâ matè, Bu. Olga lambâ' kan èghibâ mayyidhâ. Èngghi. Anu napa, Bu, sibuk entar ka Singapura mon padâ entar matè? Ta' orèng Madhurâ palèng sara. Èyallè ka Malao, ta' lem bârâs, lèncèkka èpotter, marè èpotter ghi' lagghu, matè lem-malem. Barokah ta' barokah? Saè ta' saè? Anapa mè' samporna? Ta' andi' dhunnya, kèng rejhekkèna samporna. Mè' bisa rèng Madhurâ ahli sodako. Sampè' mangkèn apolong kaulâ bân ajunan kèng nyombhângnga ana' kèng parlo èkènga'è, Ka', ghi. Sè palèng penting bânnè coma aparèng malem mangkèn, Ka'. Yatim nèka odi' bân bulân. Dhâddhi mon karo Muharram sè èberri' 11 bulân èsoro apasa bi' sampèyan. Ketua donatur, ketua donatur. Yang lain, sè bisa parembhughâna paraddhu ka masyarakat. Torè masyarakat pènta sombhângan bân bulân. Jhâ' nya'-bânnya', 20.000 bhâi. Mayu kana' sombhângan. 20.000 ka kaulâ bân sampèyan tadâ' arghâna, Ka'. Kèng 20.000 dâri orèng bânnya' nèka èpapolong dhâddhi 3 juta. Èbâghi ka yatim per bulân, èpakobân bhunga yatim nèka, Ka'. Jelas. Sèra sè mèkkèra yatim mon bânnè kaulâ bân sampèyan? Mungkin ta' ngakanè compo', kèng ta' kèra atotoran ka kaulâ bân sampèyan. Masa' kaulâ bân sampèyan sè andi' ètorota yatim bân embu'na nangès, sementara sè mèkkèr tadâ' polè? Kaulâ bân sampèyan 20.000 tadâ' arghâna, sementara èlong papolong dhâddhi 3 juta. Dhâddhi lan-jhâlân yatim nèka bân bulân bâdâ sè èareppa, bâdâ sè bhunga'a. Jhâ' karo bulân Muharram yatiman, torè bulân pasa bâdâ'aghi polè. Ka' donatur nanti dengan yang lain, kalau rapat usulkan, pola jhâ' Ramadan polè, Muharraman la bânnya', pola sabâ' Ramadan. Yatim napa sè èkabelli kalambhi? Ana' kaulâ bân sampèyan akantèng ka bapa'na mellè kalambhi. Yatim sèra sè mèkkèra mon bânnè kaulâ bân sampèyan tatangghâ sè andi' pèssè nèka? Jelas? Paham? Torè bân bulân, jhâ' karo kèng Muharraman ètto'. Lakar sè bâdâ hadis Muharraman, tapè sè èmaksod ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Al-kafil, bânnè sataon sakalèyan, Ka', èngghi. Jelas? Bânnè karo kèng Muharram sè odi'â yatim, torè bân bulân. Èkara' mosawara'aghi dâ' remma kana' ètorota yatim, sèra sè mèkkèr mon bânnè kaulâ bân sampèyan. Embu'na yatim, ta' kèra mènta, Ka', ta' kèra mènta. Kèng kaulâ bân sampèyan kodhu ngartè. Napa arghâna 20.000, 30.000? Marè èbâghi èkaloppaè. Kèng ketika èpapolong dhâddhi 3 juta. Èbâghi ghân 200.000-an ka yatim, bhungana lowar biyasa. Èdu'aaghi bân bâkto sampèyan. Makè ta' èdu'aaghi bi' yatim, sampèyan jân molbu' rejhekkèna. Siap bân bulân kèra-kèra? Insyaallah, èko. Adhu. Siap kèra-kèra bân bulân èberri'? 20.000-an siap? Sombhângan 20.000-an siap bân bulân? Kompollaghi napa ketua donatur ka sèra, bâghi dhâggi' terraghi ka bengkona. Kèng mon dâpa' ka bengkona jhâ' ghi' foto, Ka'. Kecuali mangkèn nèka event, mon aparèng ka yatim, telah diberikan cenderamata, sumbangan, èfoto. Iyâ, ghuppo', Ka', èngghi. Dhâddhi, mon ka compo' dhingghâl jhâ' ghi' foto. Mon è kanto kan lakar event acara parlo dokumen. Kèng mon marè ghi' ka compo' dhingghâl jhâ' ghi' foto, Ka', nèser ngennes, Ka'. Belum tentu èfoto bhunga sè èberri'. Sè èberri' mè' karo nya' lettèk bân bherrâs sakilo. Fotona pas èpajang, telah diberikan kepada orang-orang melarat yang tidak mampu. Iyâ, ghâjâ' pas tidak mampu melarat èko. Fotona pas èpajang, dhingghâl jhâ' ghi' foto mon è compo' la parèngaghi. Enten ongghuwân nèka, ongghuwân, Ka', ghi. Torè paseppona nèka usul ka bâgiyân sè bisa paraddhu adhâbu nè usul, mayu sombhângan 20.000-an, papolong kabbhi sakampong rè. Ma'lè bân bulân yatim sè bâdâ sekitar ka'dintowan ka'dinto bisa ngakan. Kor per kampong orèng sè nèka yatim nèka ta' kèra mellas, Ka'. Kaulâ bân sampèyan ketika abhânto yatim, sampèyan mabhunga Ghustè Kanjeng Nabi, karna Kanjeng Nabi nèka yatim. Sampèyan mon abhânto orèng malarat, sampèyan mabhunga Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi nèka orèng malarat. Sampè' Kanjeng bâdâ sèttong dhâbuwân, "Man idda'a hubbar Rasul, tapè wa karihal fuqara wal masakin." Orèng nèka mon ngako cinta dâ' Kanjeng Nabi, pastè maso' sowarghâ. Kèng bâdâ sè ètola' bingkèngan. Sèra orèng ngako cinta dâ' Kanjeng Nabi, kèng bâji' ka orèng mèskèn, ta' aberri' ka yatim, ta' lebur ka rèng malarat, makè la ngako cinta dâ' Kanjeng Nabi. Kalowar dâri hadis, "Al-mar'u ma'a man ahab," atau "Anta ma'a man ahbabta." Ta' kèra èpamaso' sowarghâ makè ngako cinta Kanjeng Nabi mon ka rèng mèskèn ta' aberri', karna orèng sè bâji' ka rèng mèskèn persis padâ bân sè bâji' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna Kanjeng Nabi adhâbu, "Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wahsyurni zumratal masakin." Torè jhâ' mèkkèr panyakèt tho', torè jhâ' mèkkèr lako tho', torè pèkkèr tarètan-tarètan ghulâ bân sampèyan sè ta' bisa ngakan. Tarètan-tarètan ghulâ bân sampèyan sè mellas sè èkabellia jhuko' ta' andi', ghulâ bân sampèyan ta' osa terlalu kennyang, tatangghâ ta' osa terlalu lapar, sehingga ghulâ bân sampèyan maju areng-bhâreng padâ Islamma kompak, insyaallah salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Mandhâr bisa èamallaghi, rè, Ka'. Siap, Pak Ketua Donatur saè, dijadikan sebuah pertimbangan. Masalah kèng bisa èkalako, ta' èkalako, napa ca'na hidayah, sè penting ghulâ marè madâpa' èngghi. Ngghi, jelas. Sè nomer dua, kènga'è, Bu'. Sampèyan sè masang pèssè ghellâ', para orang-orang yang meminta sumbangan, jhâ' karo kèng berri' bâca'an sumbangan ana' yatim. Sampèyan sè aberri' jhâ' karo niyattaghi aberri' ka yatim, tapè niyattaghi aberri' ka yatim bân kalowarghâna yatim. Karna mon coma èniyattaghi èbâghi ka yatim, mon pèssè nèka èkabelli jhuko' makè embung dhâggi' ta' ollè ngakan ka jhuko'na. Jelas, èngghi? Sampèyan ghellâ' sè aberri', jhâ' karo niyattaghi ka yatim. Jhâ' muayyan. Bânnè karo ka yatim sè èparèngaghi, tapè kalowarghâna. Tako' bâdâ tarètanna yatim sè bânnè yatim ta' ngakan. Tako' bâdâ embu'na èkabelli jhuko' embung noro' ngakan. Karna mon ngakan artana yatim, makè kalowarghâna nèka ta' kèngèng. Dhâddhi sè aparèng ka yatim, nèka kabâdâ adhing yatiman kè' iyâ bân kalowarghâna. Otabâ yang menjalankan proposal, bânnè coma untuk yatim bân kalowarghâna. Bisa dijadikan catatan, Bapak Ketua Donatur, sehingga mendatang ketika minta sumbangan, setiap tulisan berri' yatim dan du'afa. Nèka kalowarghâna kan du'afa la maso', otabâ yatim dan keluarga yatim. Sehingga sè aberri' nèka ta' muayyan dâ' ka yatim. Mon la ta' muayyan ka yatim, molè pèssèna èkabelli jhuko', èkabelli bherrâs, makè embung ngakan ta' ponapa. Tarètanna sè bânnè yatim ngakan ta' pa-apa. Sehingga kaulâ bân ajunan pagghun dâlem kabâdâ'ân saè. Amin, Allahumma. Sanaos sakonè', sanaos sambi thak-nyenthak sapora'aghi bhuki. Bânnè kèng kasar, bânnè kèng kerras, bânnè kèng mon ta' èsenthak sampèyan ngèdhâ. Dhâddhi nogin sanèka tho' èngghi. Iyâ lebbi mangkèn kan la malem, ta' èngghi? Dhâddhi, sè èpadâpa', sanaos sambi aghâjâ', mandhâr bisa èamallaghi. Terutama sè ngoca', karna ad-da'i nèka al-mad'u kèya èngghi, bânnè karo nyoro orèng ta' ngalako, mandhâr padâ bisa ngalako jhughân. Amin, Allahumma. Nyo'on sapora, bâdâ kakalèrowan, bâdâ kasala'an, asli kasala'an bân kakalèrowan ombâr dâri kaèntèngan bhâdhân kaulâ dhibi', manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah. Sapora'aghi, Ka', ghi. Tako' bâdâ bahasa sè èangghep menyinggung sampèyan, sapora'aghi, Bu', ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' kaulâ sampèyan, Bu'. Ta' man-toman èngghi. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.